Kapangsing hi, yaruina matheisāmara, Tangkhulwui highest paid actor na. Ningshiya. Aja ina iramnaobingwui aming singkida khalei nathum ringphālu, aja ili ngasoda nathum paradise li kāra. Ada amei pamna hāngkahai, ithumwui ngasotnao, Tanruinao Singkengku, ana hithāda kasuirak, khikha ithumwui eina ngapak thuikahaiwui vang kakhanang phongshokda lei kha, iramnaowui mathun sāda amei Kavang Pamlong, Nimshimphi Longna awui khanaowa zimiksho thang sang, aramli sanglaga kakhanang sangphokshok ngarumma, lan einala chigatmiya, chivang ningkashi phongshokda lei. I ayarli kapam mina, Paraili chieina sānglāk eina mamatuimara, show kathum leida lei, Loklungli akha, Paraili akha da. Adang chānpamna laa kasā chi sātheimeikhaira da ya, ramnaobingna matheisāmara, awui bag li khi zangkhala da ina khamā yang chiya, hui hili kha, sangam khani lingkashap phungda lei, chi shailaga sāda khaleina. Ina amei Kavang Pamli kasā yang chiva artist bing hi aja khangarui kaphā theiwo. Adang amei yaomi shokhai chi i mangaruimala. Chikri kangkok eina. Ini khaina jisi kaja, tara mazanglala kachāng kathum ringshapki ji khaina wo. Akhur akhawui khaivā kathā ya. Kha wuklungva horna jiko. Tangmanglala inina zatkahai chi horchamri kahai. Adang amei pamna highest paid chi kathāda tāhaokhala jiakha iwui scene akha leiya, Ukhrulli sanglaga sangthiki chiwui scene. Zimiksho mati thang sangpam china Ukhrulli. Tui akhala lamangla kaplaga thikahai. Imphalli tālaga iram kakā chi shooting vālaga iram kakā hi ngathor chatkhumlaga bus khalokli tonglaga kākahai. Rimeithuida, news pāga, news pāsāga. Awungdangwui Philachon, next year wui class 10 wui English tuition ana khuimihaora. Khiwuivang khala jilaga ana ara chili phanit thanmi conductor pa chi khipākhala machila social worker pa chi khipākhala da kahāng. Kala mi akhana ali khangahānna, hui si ja, hui du sikhre. Her name is ya, ai mei how her name. Tangkhulnava Vinai Zazimik avi ana tuition khuimira class 10 wui kathāda picnic vā china, picnic vālaga han hānglaga, hanwui asham akhum chi shunghaolu da Tangkhul tuina kahāng sā, hanwui khamong chi shunghaolu. La window solu. Window laga china awui akhumli. Ani leiti Thansoksi avu. Awui talent kayākha leikhala jiakha lui vālaga ramna makhalei kazing kharo chili satinnao singlaga zat han hāngkhui kashapna. Chākate khamateina, chieina satin company pāshina matakhaknaida 2021 wui satin advertise ali sāngasakra da achonthang, iram chiholaga Shillongli kākahaina. Kha pao samkaphang athishurda shongfa nguihaida Shillongli mavāla Irongli pamda leida. Korango eina Chipemsang, shimwui eina paisa chiphun kākhavai maram hāngkupaida, corona kazāhaida lupā 40,000 chiphun kālu da hāngchiphun lei. Amei Ungsingna zingkum khaniwui mamangli bike 90,000 eina lokhuilaga ara 5 lakhs eina yorda khaleina. Khiwuivang khala da khangathingli, zingkum khanili awui bike wui khanukli ngalānao 742 phungkahai. Awui bike chi amei kuna lolapai da hāngda lei. Okathuili corona kakazāli cheksinmeikhavai mask sanglu da Indian government na chishatda khalei mathālāk eina khamayon hi iramwui ani Priscilla mang e. Ngathor ngazin ngasun ngayā matheila mask sangnaida khamor ngathor kahaina. Kasā thei machetnao akhala masaipai thuri je. Laga i mayangngai china awui cheksin chi mina khararchan kasā ye mask sanghailaga satin chi harshokhailaga hithāda chān khangchingda masi maphanar khavai da. Laga shim shimli han yor kazatda ani Meremli a shimkhur saida ngaso zālui jina. Gai RS Yoyo. Yoyo kali vārakhala jiya. Han vāphāki jina. Khi handa jiya. Ke na hophok chi khi. Kangao vāphāki jina. Kengoili kangao shokthui kahaina. Chivang i yonlāk haira. Iramli ringphāmeithui tang hi khikhala jiakha, awon tang hili kazangna wo. Awon tang pasi thang kachida Christmas sāshon china. Kayār awor. Mikumo hi zam ari araiwui nisha akha. Chikathā mashichinla, kateiwui nisha tekhamatei. Aworna khai vākaphā hi, Saturday vāphā thuihairaka amayan khanang kahaina. Vāphālaga khuiunglaga amayanna ringphālāk eina khai hāngsaihaira da. Aworli sai, hāngsaihaosa kahak hakbing hi taosaihaosa chi makhamayāna. Ponaida khai tilā khami chi. Vareshinao sāhaida Sunday thangva mavāphāpai kinda, chieina kathā khala jilaga, ashiwui khoteng kahakli, Sunday li chili haisang kahaina jihaola, laga kanta singlaga phākapamna jihao. Kahonao khani kathum sanghailaga, amang eina, o athang hili khai vāzang jihaoda da, khon kali chi. Saturday rāhaira jiakha amayanva mimi khani kathum khuilaga ung ung china. Khai mamisaimara ji theihaokada. Chieina ashiwui eina kateo kaluiakha, PS Sorin. Matakhak kahai preinaona. Ngashun ngayā ot, ngashun ngathor ot sāhailaga ngayā pung 10 tāhaira jiakha awui nisha hi thingkachar shon china. Khongnainao mapipai china. Laga nisha chi awui kachar kupaida khongnainaowuila vākachar share mikahaina. Khongnainao kasāda masāngairakhala. Awui kachar kangai chi ana ashi shim kachar kahai chi kupaida ungkachar ungkacharda zat hāngkahāng hi thing chi one ply hi riri eina kahāng. Ana, Sorinwui eina teotāluiakha khararchan yalumlaona china. Arui RS David chi naomayara ninghor. Kuki ngalā khuidala Khomanom. Ara, ngalā khuida haithokpa chi chi leidala. Chieina ithum hi theikakhui phāya, aram yur jatili khuihaiakha aramwui zatnabi chi kathā khala chi. Ara hivak einava shimkhurwui khararnaona jihaida, please, ningthingla, chonthingya, ashi kathumna thānkatāna wo. Ja, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ, ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣ. Hengki reisā ngasakki chi moina nganing ngasakna jihaola. Laga haophok kahaina program chi. Haophoklaga mayarpali ashina chā mimang chi, chā mimanglaga chiwui khalem chi apreivali mangsaklui china, one kupaira. Kakhanipana, asā shanaopa chi avāna shoklaga, haotin akha khuishok china wo, yorpak. Tin hiva, mari hiva, yumkahai tekkahaila mangavāmana, chieina naniwui mirinla mari thāda, matek makaila angum sāsonda leingasaklu, chiwuivang ninghorna tin hi maleklu. Tinla mari paikā kahaina laga. Please, ningthingla chonthingya athumna iramwui eina tin malek khavai thānkatāna. Laga tin maleklu jiakha ninghorna sānguihaida vāmakailui china jihaola. Aikha aram ngalāli khuiakha aramwui zatnabi kathei phāya. Chieina Wontangwui jiakha arui, Sirawon si achon keinan matakhak kahai minda. Okathuili mashimanlākrang chi mangāli shiman china wo. Ngathorlāk thuilaga ana akharali ka, yo, kathākhala, ili ya matakhak kahai mang shimanlei chi, kathākhala chi. Shailuina cycle thaolaga, masi khon khonglaga ili, woo, chila zathaowa. Hi khamakhā zangdala, chili ani leitina anaomayara sipai kasā Joel pali phone kasāna wo. Phone sā chiva ringtone hi da haophok haola. Joel, na kazai kathākla na hospital vāhaolu. Awui care khuikhami chi ngasunsong awui aruna hengki reisālaga ngasamlaga, ava kaikhana, inao speed eina ngasamlu jiya, ana, iru speed li thakmeida ngasamlu. Speed li thakmeida. Thāda, Tangkhulnaobing hi khangazana, preinaobing hi shahap khuilaga lāngda matui kasang hi Tangkhulnaowui khangazana. Ya, chikathā preinao akhana, corona kazairi jai ja unglaga ashi shimli unghāng stheida khaleina, khongrao kazatna da. Laga, yo, tekhamatei Tangkhul hi chāchāna, unghonwui eina kashokna ja, Wuhan chi unghon khona. Ukhrul pasi chieina, Imphal tāra jiakha unghon tāmakānki jihaoda, Nagaland zanglaga, Highway 37 eina Imphal katāna jihaoda. Imphal tā 4 days kazangna, Ukhrulnaobing hi. Laga, ithumwui aruirui Amitabhna phone li matuidala, Du Kasturi, Mark Zaruri, va je. Chi Tangkhulla jati katongkhala matuida khaleina. Eina Khasi bashina kathāda matuikhala jiakha, Khasi bashi hiva tuila nānai, English la mathānai. Ashina chiwui Jackson Thoram khamatui je. Gamram khabar mengara menrao chue. Mengrao wanrap wanthrap mangra pairoi lingron lathi sebot khabar chap telephone number ut ut wan gani 1 hour smat smat khuplei. Khalei lei chi khup zangaida last li khuplei. Laga, thāda Meitei bashiva thāda langda matuingai phalunga. English la zang, aram tuila zangda yang. Ara radio station li pamla Meitei ba chi, vaoki jiva chi, rikshila shitkhui fui jao. TV li kashokwui mong eina. Kaikha mo kasubing chiva kachalla set ta teikhuili jao. Eina, kapā hi, haokaphokli ana hānga, English napla, "ꯅꯣꯏ house home ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ face mask ꯎꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ in the middle of the road ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ." Hand ꯗꯨ ꯐꯖꯅ wash ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, Lifebuoy ꯁꯨ white red ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯅꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ꯫ Tangkhulwui kapai maningmana, Tangkhulwui ngateimeilui Tangkhulwui ya sor kasang akha, lang kasang akha da, Tangkhul bashiva vaonanaili haomei jiakha khui khuilui jaola. Torch hira kasāwui mong eina. La, khunna phu ji je, radio station ji khum kasapna jaola. Channel la khamangna jaola. Meiteinao akhali langnada leilaga, charu pop pop tālaga, kapangwuili langnada lei, ironba, alu, yongchak ironba sāda khalei, awui charu chieina taru sālaga naida khalei. Chieina Meitei bashiwui ya ironba ba chi phaolāka, birang ironba je. Polo ground mangli yore ba je. Eina Tangkhul ba china khamatuiya, Tangkhul bashiva akhonla kateokha hakkhuilaga matuilui jaola. Laga ya. Nathumna shimwui eina kashok atam tharan, mask maihon chi sangmilu. Laga Tangkhul bashi lang kasang chi, apāng chi, aruihon atam ya, khanuk eina langa phitrani kang chilak se. Ngalā makhuiranglaga thihaisi ka. Tharā tharā mangda la, senior lili ji. Sipai kasānaona va hi. Ai, ningshihaira. Sāpaikha 2021 wui New Year la sāhaosei jina ithumva. Eina, Tangkhul bashiwui ya, apāng chi sabon, yang, sabon eina mathālāk eina 20, 30 second machikmilu ji chi langsanglaga, pāng ringkorla chijap dailaga pāng machikmilu. Mi akhana mi akha distance kharei hi. Feet 6 maravaikha. Kala ngathor thak toothbrush masāla khamor chi kihom nganamsākha, shongfa side by side zatmilu. Hili tangai sākina. Shilaka.